Ke le dumedisa ka leina la Morena wa rona Jesu Kriste. Tsatsi jano ke letsatsi la 13 mo kgweding ya Ferikgong ngwaga ile wa 2021. Ba Catholic Charismatic Renewal Movement mo Botswana ba lo amogela mo letsatsing la bohera bongwe la malatsi a 21 a go itima le thapelo. Sethogo sa tsatsi jano sone sare ke eng o belaela. Se tswa mo go Mateo wa 14 temana ya 22 go ya go 32. Mo palong eo go na le ditiragalo tse di thata go tlhaloganyesega ka gore rotlhe re itse sente gore Morena Jesu Kriste o itse dilo tsotlhe, o itse bokhuto go tswa tshimologong. Sa ntlha o romela barutwa ba gagwe kwa pele ga gagwe go kgabaganya letšha, a ntse a itse ka thamallo gore matsubutsubu a tata. Go tsweng foo a bo a phatalatsa batho, ene a bo a ya a le nosi go kopana le rraagwe mo thapelong. Mo gareng ga dinako tsa 3 le 6 mo maphakeleng a magolo, nako e Baiseraele ba neng ba gololwa ko Egepeto jaaka re bala mo go Eksoto kgaolo ya 12 le kgaolo ya 14, wa emelela a bo a simolola go tsamaya mo godimo ga metsi. A ntse a itse fela sente gore barutiwa ba gagwe ba tla thusiwa ke tiragalo eo. Mme erile ha ba tshoga a ba raya a re, nnang le tumelo ke nna. A bo a biletsa Petero kwa go ene. Mme erile ha Petero a simolola go nwela, a mo raya a re, ke eng o ne wa nna le pelaelo. Mme erile fela a sena go tsena mo mokorong, makhubu le diphefo tsa ema. Mongwe le mongwe wa rona o kgona go ipona mo palong e. Re mo maemong a farologaneng mo leetong la tumelo. Bangwe ba rona ba rometswe go etela Morena Jesu pele. Ba bangwe ba bileditswe gae go ya go ikhutsa. Ba bangwe ba mo nakong ya tidimalo go bua le rara. Bangwe ba lebagane le makhubu le matsubutsubu, mme go lebega ekete Jesu ga yo mo mokorong. Ba bangwe ba mo matsubutsubu, mme Jesu o lebega o ka re ke setshwano kana moriti hela. Ba bangwe ba tswa mo mokorong go mo kgathantsha ka tumelo le poifo. Bontsi jwa rona bo budiwa ke Morena gore ke eng o ne wa belaela. O simolotse sente, mme jaanong o utlwa tadi, o utlwa marothodi a pula. Ga o kgone go utlwa sente le hatshe ka tlase ga dinao tsa gago. Ke eng o belaela. Gantsi re eletsa a ka emisa matsubutsubu ka ponyo ya leitho. Mme ha gongwe o ralla matsubutsubu ao le nna le wena. Hela jaaka a dirile le Moshe, jaaka a dirile le Joshua, o dirile jalo le Dafite, a dira jalo le Daniele, a dira jalo le Shadrake, Meshake le Abednego. Hela jaaka a dirile le barutwa ba gagwe, o tla ralala matsubutsubu le wena le nna. Sa rona hela ke gore re se ka ra belaela le ha go ka nna diphefo le makhubu. Ka leina ja Rara le ja Morwa le ja Moya o boitshepo. Amen.